Saya tabuka par mingguata di Manogoton. Langsung ni doho akan na di bagas tapepe. Artang yang may. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tod di porbadia na manopal langit dohot tanoon. Ipasaur madamena tutod dita. Amen. Rak mahita mandok ditang yang tai. Ale Yesus Tuhan nami. Ereng hami narison. Narmahami rohami salut na narison. Saya si roham dihami saya pangulu hamion. Amin. Marede mahita siap bukwede nomor 565 ayat sada tabba opat. Jehovah bisa terbahi dope jupang ibana. Jauh hamu ma ibana bisa jonok dope ibana. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jala amanami. Sai togu-togu jala rajaima rohanami marhite-hite todimi. Asa olo hami majalo ohot manangio natam. Sai pahot mahatam di bagasar rohanami. Asalam imbaru jala badia parangenami. Ayurupi mahami. Asalam marpos nirohami. Wanakmu Yesus Kristus. Asa jupang hami hangoluan saleleng nilelengna. Amin. Dongani Tuhan debata mahitau salutna. Amin. Haleluya, haleluya, haleluya. Di Parmingguata di Manogoton di mana tersurat di Galatia onom ayat sia ngonon mahatana di si alai unang marnaloja hita mabahen nadengkan aina manggotil do hita muse ditikinai anggoso pargale hita nuai rak mahita mangidogogo tutuan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulau nobar tuhatami amin. Marede mahita sian bukwede nomor 657 ayat 4. Sai patau mau biru
Matopoti madosata nagudangi dia dopan di debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jala pardinggan basa na sumurung. Narodo hami tujolom mangundukon jala marhatopotos saluh dosa dohot akka pangalasyon nami. Dojot dohu ulaun hami akka ulaun na maralo tuhatam. Dohot lomo ni roham. Asima roham ale Tuhan Jehovah. Say unang paingot-ingot akka dosa dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hobbar tu asini roham na balgai. Say togu-togu mahami tu bagasan hasitungammu. Saya ajari mahami marhite-hite hati gorammu. Asahot haporsion nami naung nilehom mitu hami. Jala totong huingot hami holong ni roham. Ay horo debata ni hatuan nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tu asesan ni dosata. Aholongan saliling-liling na hubain makaholongiho. Ibaheni hutogu-togu ho marhite-hite asini roha. Inna Tuhan Jehovah. Asangapam ma di debatana di ginjang. Amin. Marede mehita bukwede nomor 610 ayat sada taba opat. Tersurat di Galatia 5 ayat 10 sia sahat di ayat 20 sada kajahama marga soring-soring. Alai tadap do parulaun ni daging ima parmainanon ahodoran parga debusun ada tuon parmusu-musuon parbada-badaon angiburuon rimas-rimas pargutu-gutuon parsalisian, partahi-tahion. Bunuh-bunuh, permabuhon, awar muson jala akana sumat tusi. Naung hupaboa na jolo tuhamu, songonido na nanuaing,
kang teanon ni akka na mangulau si songoni harajaon ni debata. Ido saatna martua mana ubege jalan opeop hata ni debata. Amen. Marede mahita buku ede nomor 222 ayat 3. Tidak kumaha porsiau tei songon dongata nasa porsiau di portibion. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogo naso hatu dosan na tumopa langit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria agabe-gabean sianton di porbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumau na bernit pahuman ni silatus, amate tarpajal doi bana dihau pinor silang, natua tu banuatoru dung ditanom, mamula mangulu di hari patoduon, amanai tu surgo la sundul di siamun debata Jehova, amanai pargogo naso hatu dosani, isimai mana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doho namate, au porsea ditondi porbadia, jaladong dosa dahuria na badia, Ria atau panyala Kristen akan abadia. Oh dihatai namandok. Mula mangulu do sogok daging mihalap. Oh dihanguluan nasora sudah. Amin. Mari demehita buku ede nomor 202 ayat 5. Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ay naulongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Jamita di mingguta Minggu 14 dung Trinitatis 10 September sadarion tersurat di Parjamita pidu 2 ayat 4 sahatu 10 sada. Parjamita pidu 2 ayat 4 sahat rodi 10 sada. Takas mata pai huti. Dungi hupabal gama akka apadeo. Hupauli diau wakabagas ulun. Jala hubuk kadiau akka porlak anggur.
Ubai dia wah kaporlak dohot pardigi pare dangidangan jala husuat tusi au akan namar parbue marragam-ragam. Ubai dia wah katubat mamornohi hau suanan aka narugun martuguri. Utuhorma aka hatuban bawa dohok buru-buru. Adong huut diau naposo akan natubu di jabuku. Toloi musiak kapungua lobu dohot biru-biru umodang diau. Sian saluhut jolma akan najumulo sianau di Jerusalem. Kupaguguk huhut diau perak dohot sere. Dohot arta na arga. Sia raja kana pulik duat. Kupilih tuhut diau akaparede bawa dohot boru-boru. Bahen hari buron di jolma manusia. Oleh parinaan tuan lain macai torop. Jadi tumibul jalau mora au sian saluhut jolma akan najumulu sianau di Jerusalem. Ot do huhut apistaraku yau. Manaksadia pinapinangido ni mataku dang ku otohi. Dakutio pirohaku mengului nasa lomona. Aitung nalas itu dorohaku. Ida saluhut pabahenaku. Jala idu atong cabarhu sian saluhut loko. Alai. Tunghu bereng saluhut pabahenaku. Akan nabinahen ni tangaku rodi hangaluton. Akan nahutaon. Lau paulihon. Idama. Lau salpudo saluhutna. Jala mangeahia lugu sabing audisi. Dan adok kape nahot. Anggo ihasianganon. Ido sahakna hanguluat dohatam. Di bagasan guarni Tuhan ta Yesus Kristus jamita sadarion mangodol hotu hita sada prinsip hidup manusia hidok asonangan na di portibion nasomanoktok asonangan saluhut na do jolma di portibion mengalului hasonangan. Pangatusion taringotu nama cayarga tinggulu siapari nasubuye lakonoto di perdalan tinggulu tadi hasonangan di patolhas si Salomo di perjamitana. Songod dia do jolma di portibion mengadupi saluhut di perdalan ninggulunai lau menikmati kasonangan na niluluan na.
Itorido ibana do odo pakatayon ni Perjamita anak ni si Daud Raja Salomo. Surat tomai di Perjamitan ihatan di debata di Bibelta di buku Perjamita si Salomo di Bidusada ayat sada 1 tulu. Tung nalahosal pudo saluhukna ninna Perjamitai. Alogo sabing do tutu luhuk nai tungaha manahot tinggal di jolmai sian saluhut nani hangalutonna ahama tinggal di jolma di nani hangalutonna saliling nguluna di hasiang anon. Adong di leon si Salomo sada pandangan uhut ajaran supaya manusia sebenarnya hati-hati di dalam hidup ini untuk menerima keberadaannya tentang apa yang dicari dalam hidup. Saluhut na ni hangalutoni di saliling di ngulutaon songo na lugo sabing. Ahamatutulapatan na molo songo na lugo sabing. Apamana jodi jamitaon catatan na sangat berharga. Ido ibana hupabalga maka hapadeo pabalga majabuk bagas napatuk may ay raja do si Salomo jala di pangido ibana do hapadean habisuhos yat dibata itulah hikmah ditiki harajaon ibana ipabalga istana bagas nama cai balga hupuka kaporlak anggur Ubay dia wakaporlak dohot paridang-idangan. Aman yang begitu indah, istana yang hebat, menjadi tempat ketenangan hidupnya sebagai raja. Ubay dia waka tobat nama mornohi hauswanan akan narugun martuburi. Utuhorak kahato babawa dohok buru-buru. Adong huhud diaw naposo akan natubu di jabukku. Pungwal lobu dohot biru-biru. Ubagukuk diaw arta, perak sere. Molo tapahamion na hinawolongan di bagasan kuarni Tuhatta Yesus Kristus. Tung macay mana ido ibana. Tangadong kudus niau di Jerusalem. Au manamora, au nau cangap. Arajauku nau belga, hore. Parani dunueng jolma macatat arta dohot tasangapon nakka muliona. Kalau isukut Twitter was nihakai adong duartam. Lay muluakai nanti. Meda tangarong. Dia mah. Tapi ala ni huli ni rotong unangi pangidozol madora. Nuaing catatan kekayaan, kemuliaan, ya justru orang mengambilnya dengan tidak benar. Hidup benar dong akka koruptor itu. Artanagu. Kalau tak pahami nuaing akka selebriti dohot host ni TV contohnya. Miliaran akka heping ato. Ala parede, tang pilim, otak kalan nasi. Kalau dicatat sudi hamuliaun ni jolma di Portibion,
takas di dok si Salomo di jamita sedero. Dangadok tudus niau. Dapar julus yanau pedang adong, jala dipudiku pedang adong. Upagukuk saluhut arta. Jala di dok ibana, ido jabbar. Alahu hangalut terdoi. Jabbar hudi. Itu berarti dia patut menerima semua itu. Patut menerima. Noaing boydo persiajar parjulu di hidup. Segala sesuatu yang kita miliki sekarang, harta dan kekayaan yang ada bagi kita, patutkah kita memilikinya? Wajar, silakan pertahankan. Jami taudang mangorai hitalau mengelulu yarta deh. Untuk salah tafsir dah. Tukpoidok si Salomo naking tung nalau salpu do saluhuna alogo sabing tungahama di jolmai tinggal dan ihangalutonna ay salpu suri. Jadi suatu ngadong na pesimisate sok kapelapatan niarta sorok kapelapatan na sa idubang guluon somay na dangi. Setiap manusia di dunia ini perlu bekerja keras dan berusaha untuk mencari kehidupan. Unang oto ade. Harus itu. Ale persoalannya di paingot perjamita si Salomo. Unang menggantungkan nguluna tunani luluan nai nani hangaluton nai. Alalau salpu do habi. Ayat 10 saya ada. Alai duku berik saluhut pabahenak akan nabina ni tangaku rona ni hangalutun niaka nahu pauli tidak mak salpu do habe dangadok kape nahot songona lugo sabing do na inaulongan di bagasan guar ni Tuhan ta Yesus Kristus atani dewata takas madok kita lului hamuma tuktuhi hamuma pangido hamum diajari Tuhan Yesus dosa luhu jolma tumobiak kasisian nasi hutu nibana di Matius 7 ayat 7 sahat 2 Naenggo saluhut jolmai kosikop mengalului ngoluna di portibion manuktuhi jala mangido. Manangisin na mangido ada usaha, manangisin na mengalului adong di mana sikap untuk rindu memiliki segala sesuatu. Jala ikotuk Tuhan na do. Asa bukaon na pitu gana. Pengajaran ni Yesus. Ala itu tuh adong ko nasala jolmai portibion. Mulut ajaha di Lukas 12 ayat 10 1 20 sada. Adong manamora. Wah marsonak-sonang mahotor di kuitorin na ibana ay belgaman no potiemem gatiokuma alagok parbuini haumam. Mga minum maho yala marsonak-sonang. Rojis manu nalwahon. Kuasa may torsonang dohonom utodi malago artam. Imana salat. Marsigat tung ibana tuartanay toridok sonang maho todi. Buatok kuna maho sabor ngino tu dia martami na Jesus. Yaong gotong namora nalwahon. Dan imana mengontrol dengan hikmat kekayaan nai, ale kekayaan nai, menguasai kehidupan na. Lomo-lomo nama. Asal adong dibering. So si Salomo matay. Wala dibering matanen na buti. Dan yoton. Atar songon ibu-ibu do. Tegoran ni si Salomo tu ibu-ibu do. Lolau belanja, mall, diberek marwar daw. Bersigatung matok sa tangan naon. Mulai jari-jari daw satu dugul-dugul lakan. Habis subuhi pakyon na sa luhuk na eh. Mula sa hali di pakai welu baju na lang namin otobi. Naritik ko doon na yan.
Aletong si ulului mana? Si malolong na pinna na mamerik sesuatu tong nang yoray. Si Salomo icatat di ilapatan na umora do imana sanggup ibana mabay ni. Alero ibana lugo sabing do habirang marguna. Idoban na diajari Yesus sa sitonga di Matius 24 ayat 35 lido nalausal pudo sugut langit dohot tanok anggo hatakidang naulo salpu. Nalausal pudo saluhut manangaha penamasa di pertibion. Asa nani paingot na di jamito parjulus hali tu asa unang maroja hajol maon di kenyataan hidup yang dinikmati. Yang ina mga leong guluna nasikop. Ketika manusia lupa bahwa segala sesuatu yang dimilikinya adalah miliknya sendiri, maka dia lupa sumber itu adalah Tuhan sendiri. Alani gak bilang ipasahati ba na bitu di bata saluhut. Ahanadong di guluna. Apalagi manari hojol manasi. So naudok nakningan na jujutak kalak batak lumubi. Dangolo patuhun naong di bana. Mago pe. Asa ditangis so natin. Kamaul dohita songo si Salomo. Oh, mau babal gajabu. Imula dong ruas niya kay pitisan no rupane. Mau babal gajabu ko amang romahamu sudi pertangyangan mahita ijauna. Alana sa lilingo buasarak pertangyangan di jabu. Dah mangontrak dope, nek dope, jului pabelga ma. Adiga mau pabelga, dungi pabelga, dan itu ribai pertangyangan. Mudah-mudahan ma, di setiap proses perjalanan hidup kita tahu bahwa segala usaha kita terberkati oleh Tuhan dan untuk Tuhan. Idona pinangidoni perjamita Salomo mengajari saluhut jolma. Adidok iko jumolo do luluamu harajaon ni debata. Dungi tabahonon nama kaudeng. Nah pasti Tuhan akan memberi segala sesuatu yang kita miliki dalam hidup ini dan kita mau usahakan dan nikmati. Segala sesuatu. Walau parjulu talului harajaon debata. Matius onom ayat 30. Jumolo malului hamu harajaon debata. Dungi tabahon na kaudeng. Unang jumolo lului hamu sinamot na di portibion arta na mabain hasisiga. Gabi lupa jolo mataringot tu sumber hidup yang sesungguhnya. Mulak matu jamitata sadarion namang dohot tamuinang asonangan ni portibior rikoddo. Mengalului akalas ni roha di dalam kenikmatan hidup. Suatu ngalir gijol mamoloidok adok kepeng na gudang artana tas marohat tadi sih ala pasu-pasu di batadoy ala ingot terbatas do ibana parsatokina do ibana borhak buti do ibana jalamago pasong na lugu adak terbay jolma mapartahato saluhu na di ibanay soholan di batas hadiri. Ibana do na punasa hita. Ibana do na manarihong guluta. Alani suatu ngarok salah jolma madok. Sonang mahotod dik walago artam. Tungahoy usaho kong gulum dapotas segala sesuatu. Jala dipaingot si Salomo marhiti pangajarion na dihita sa darion. Songon alugo sabing do. Jala nalaw salpo. Alani hasonangan na di portibion terbatas do. Kalau di do, hasonangan dia do nanaing milikata. Marlas ni roha mahamu tertong di bagasat Tuhan. Ulahi mamadok Apostol Paulus. Marlas ni roha mahamu. Kalau marlas ni roha saluhut halak di bagasat Tuhan. Ahape nadong di nguluna. Ahape usaha na dibain. Lau mengelului hasonangan di nguluna. Arjolo rojahan kehatan di batang. Paduahon mengelului arajaun di batang. Ima olong di roha. Unang adong parulaan namaralo tulomo di rohan di batang. Epistel tanaking di Apostol Paulus Galatia 5.
Ada do parbuin di daging, manang barulan di daging. Akan meragam akahajahaton namaralo tulomo ni rohan debata. Menangisi halak na pabungu-bunguhon arta na di portibion lau mengelului kenikmatan dunia ini. Pasti ia melakukan segala sesuatu yang tidak dikehendaki oleh Tuhan. Parbadama, pargutu-gutuon, pardebatao sileban, asipilibeguon, buru-buru, kedengkian, dangadong disi holong ni roha, dangadong disi pengorbanan, dangadong disi pengenalan kepada Tuhan sebagai sumber kehidupan. Alani naik takas hapor seaot tasadarion marhiti hatan di bata ina mengadopi ke persoalan hidup. Secara khusus udang dopi talami nuai persoalan dalam maul dadopi. Taktabot dopi diga kopiton berakhir. Dalam seirongom. Waduh hita lau mengantisipasi di bagasan nguluta. Nah parjolo adong maha porsiaut tatu di bata, isarihon do hita toktong manang buhape pernguluot tahun nuai. Isarihon. Idongani di bata do hita lau mangulaho saluhut ulauta. Tuk peta adobi hamaolo do paru kilo. Alani pandemi COVID-19. Margugu mahita di kesehatan masing-masing. Dalam rumah kita bersaur dohot Tuhan, baik di rumah, baik dalam persekutuan gereja seperti ini. Hal itu tuh jaga umat. Kesehatan dohot fisik na kuat. Merhiti protokol kesehatan baik kot jagaon. Taktaboto pirusoro dohot lau. Isi diserang. Lai taingok ma, salpu do salu, songo na lubu sapi. Tani dewata do nahot. Kalau isi namar hapor seaut tu dewata di sudingo luna dapotan asonangan. Terakhir, unang baik kasonanganmu marojahan di ilik yang kamu mau nikmati, yang kamu cari. Alebay maha sonanganmu marojahan di hatan di dewata dohok mangulahon lomoni rohan dewata. Amin. Pasu-pasu hatami. Ali Tuhan debata para sirohan na sumurong. Martua mahamin waing painombo. Alatakas hatam. Utangihon hami. Jala parguguamu mahami marhiti tordim mangulahoni. Ingulunami siapar. Asa unang marojahan hami ali Tuhan. Yakalas ni rohan na di portibion. Alani gudang niar tasinamot dohot akan adong nasing tinggulu nami siapari merhiti nasay hulului hami dihangaluton ninggulu nami. Songon naposom si Salomo paingotos saluhut hami di portibion. Alogo sabing doi saluhut na jalalau salpu. Alay hatam dohot tasitongani
nang haluaon na pinatupam di bagasa Jesus Kristus lau mangalehok kanguluan tuganup jolma ilonahot rodi saliling-lilingna. Pauliate marohanami di hoali Tuhan disarihok kodo ngulunami siapari. Ilio kodo gogo dihami sudi ruas lihuriam lau mangalului narikot di ngulunami. Mangan minum dohot akan narikot si pakyon nami di parngulun siapari. Alai Tuhan paingot kami toktong. Atamido nahot rodi saliling-lilingna. Asa marojahat dihatam hami dalam bangulahol lomoni roham. Alani manangah hape nahu jalohami di ngulunami. Akana di portibion. Kasonangan las niroha ala arta dohos sinamok nadong dihami sian hodoi saluhukna. Pakion nami may lau pasangapon ho. Perbadiai maroha do pikiran nami saluhut ali Tuhan ruas lihuriam. Asa marhasonangat to dinami dia dopamu. Dang marojahan ala nadong dihami di ngulunami. Alai marojahat di hapor siaun nami tuho aisian hodoi saluhut. Jaloma Tuhan tangi yang nami. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Shalom Bapak Ibu, Tamang Dainang Nahinawalongan, Kawi Kemat Namasa di Huriata di Minggu tanggal 10 September 2020. Namang udah kita non di Tangiang Pangondianon, Amang Sinura Matua Sinurat SD. Aparjolo, kebatian Minggu tanggal 20 September, di Minggu pasap 5 dung Trinitatis, kebaktian berbahasa Batak di gereja Dohot Jabu. Evangelium Lukas 17 ayat 26 saharo di 27. Epistel tada raja-raja Sabtia ayat sia saharo di Sabtu. Itiki minggu partnership para leo-leo HKI di Dohot gereja EKK Ham Jerman. Dapat duahon, yakonia sosial. Tonong tatitikon na di hari Minggu ini, setar surat acara ta, kapungota do pilihan diakonia sosial. Kui anak koni inata naung monding, sintua borusitorus. Kaus pesatot tamai nasida di hari Minggu. Jala taroha menon adong opat tempat desang. Perjolo menon sian kulum kiri yang mapaung terus. Kaus mengarau masahali. Ilia perjolo paduahon patuluhon. Naparpudi ma tusan diakonia sosial. Napatuluhon. Tatangakon mahasuti ruas di Huriata. Tak danak patu nama tua. Asa totong di bagasan hai pason. Di pamatang nasi dabe. Suk las ni rohana. Jala lausihol rohana. Amuji tuhata. Pertangyangan. Dohot ibadah. Ikari minggu. Ikari jataon. Nang dohot na di bagas nabe. Tatangyakon masude. Tongata na suspek. EDP dohot ODP. Asa alum as
jala margogo. Tatangyakkon ma sude tim medis arong ibuata doho ti negarata. Asima rohani Tuhan ramoti linggomi tuhatta manasida martugas asa di bagasan hai pason ulak tu bagas nabe. Tatangyakkon ma sude tim peneliti arong di negarata asa dapat nasida vaksin nadu menggan akiota tuan ni arion. Tatangyakkon ma keluarga ni inang pendeta Louis Kirsang sada sian parjamita di Yatta sedang berduka di permonding ni amang pendeta Nababan. Hatta mana mangaleon pangapulon na sumurung inang do yakayana konai. Saya dipacir hatta ma salut na acara do ulaon na hopar. Na palimahon. Tatangyakkon ma sude yanakon ni huriatta na manghiton testing PNS nasa taunon. Rotung do pedang munang asa marpakirimon. Juluan ni Arion tahun na nang ro yan ni Tuhan ma kesempatan di nasida. Nong monang tahap perjulo asima rohani Tuhan. Saya diramoti di pas-pas manasida monang saat ro di ujungna. Sonima bor di huriatta Grace marpaung do akadonganna patama apa sohoton amonangan atau tong ibana juluan ni Arion. Apa onopon kajalo do surat yang daerah nomor 20 itu dot seterusnya. Taringot tu pembangunan di gedung gereja Hakai Tapian Nauli Resort Juhar melalui amplop naung di parade tahun nasional, tahun naung biasa, tahun songono. Kajalo maon yan situa sektor tabi, jalata isima subangata, yan lasnil hatta, angkiat bui, angurupi, manulupi, pembangunan di dongata, adong tiga Juhar. Otik sosadia, yan lasnil hatta ma apa tupa. Jala hirim rohani amang proses itu DPH daerah Kapungota maun bulan Oktoberon da bui-buina. Tutung pedang bui asal madong isina. Dan Desember pe tong ma kaulak. Ini ma soso-soso. Na parkudi. Kajalo doha malateon yang ruas ni huriata. Na perjolo keluarga inang nyonya sintua Dr. Andus James Sutasoid turun na 70. Pasat nasida amalatian turia 500.000. Ala dipaki lalahon nasida dengan bahasa di bata. Maleon hai pason sude keluarga nasida. Tastajal doha malation sian keluarga nyamang situa insinyur Joni Robert Lumban Tobi. Boris Simajuntak. Udangna 500.000. Pasahat turia. Ala dipaki lalahon nasida do dengan bahasa di bata. Na mga ramoti, ngaleon hai pason di sudi keluarga, na di kota Medan, dot na di luar kota pe. Tatangyak ko mana sida, do salhu basta. So ni ma saha ni. Pasador hatta martangnya kita. Oleh hati mali Tuhan, saat kami dijulom Allah belgani asin roham ngaramoti ngudunami saha kiot. Terkhusus di masa COVID-10 sion ada tahun 2010 sion nah magugai rohado pikiran nami jala ihahulumi habiaron rohado pikiran nami ditikion alai las rohan nami oleh Tuhan nunga bui hami marsaor di huriam alai tutu tong doadong biar nami nang pe diikuti hami saluhukna protokol kesehatan on tuhoma pasahaton nami saluhukna daging dohok todi nami oleh Tuhan pos dorohan nami
Ya kena komu na marhaposan tuho ali Tuhan badaum mudo akamara dohot juk di roha dohot akasahit. Olanido nahu pangasaho kami asa petung barani kami marsaur di masa di tikon nuain di huriamon. Seita baima akahapor siaon na pulin tu akaruas muna asing dope satung bui rap dohot kami marsaur dohot ho ali Tuhan di huriami di minggu-minggu nalauru. Leon hikmat dohot habisuhon tuhami saluhuk na perhalado naong pinilik ni batuguhon hapor siaon ni luhut na ruas ni hakai petisahon baik na dongak kada dibagas na penasida marsaur dohot to marhite kebaktian atong dipatu pahami melalui live streaming sian TV ni mereka masing-masing manang sian handphone manang sian media dia pilih Tuhan ramoti matong nasida dibagas nabi mulutung taluk nasida laurodo marsaur dohot to marhite-hite ikon sian huriami di gereja mona le Tuhan leon tu nasida pos di roha. Uliate male Tuhan ditikyon rap dolas rohanami marsaur dohot to merhiti hatam naong pinatol hasnia mang pendeta tol jundum betobi. Nalau salpu do hape saluhuna amoraun hababiun lasni roha hasonamun manang naa hape termasuk hasusaun penderitaan dohot saluhuna nadong di portibion. Nunga palatakas dia darhon naposom marhite Salomo naung menikmati saluhukna arta dohot hagiot ni portibion marlobi-lobi. Di ujung ning uluna di dokto salpu do hapeng saluhukna surya le Tuhan. Ale Tuhan ditikyon mangido hami tujolom unang mahami songon jolma namora naotoi ale Tuhan nagabe boy diatur hagiok ni portibion gabe dipasidi kami hosian mulu nami dianggap kami akahamoraon do hagiok di portibion boy mabay sonang to dinami oh mayele Tuhan terkadang di baik kami sendiri do biluk na boy tempat nami mabelas rohan nami di portibion padao mayele Tuhan alai biluk mima namar saur do hoto mahami isima dapok nami hasonangan saleleng ni lelengna. Udang dok kenak komon nuaheng Tuhan nalah hagiuk di portibion. Utabo do dihilalan nasida marsar do akadonganna dohot na asing pe di dia pe ale Tuhan. Umagom mai daripada marsaur dohot to di huriami. Uhodo pasahaton nami salu na ale Tuhan. Nabalga do asin di roham. Saat kami mangul ni toro rohan hotot dinami saluhukna. Sesama saluhukna kapangalausion nami ele Tuhan. Asatung homa na tumibo, homa na marmulia na adong di mulu nami siapa hari. Las rohan nami ele Tuhan pasu-pasu ma amang pendeta nami tuljun tobing. Dohot saluhukna keluarga. Terbaik pasu-pasum tu nasida. Jala pakeumu mamarlibat gada do pelu Tuhan para raton hatami asalam tugu hapor siaunnya kaya nakomu na adong di luaton jala na adong di portibion marhite nasida. Ale Tuhan ditikyon ibigihami akatiting na mahasa. Jala po ale Tuhan sadaya nakomu pendeta nababan suami ni pendeta Reni Girsang. Yala ni parsahiton Patugu hapor siaon ni keluarga pendeta Girsang doa ke nakon ni nasida ala di botohami di Tuhan yang nakom mudo jala berjamita ipanggelis mudo di Tuhan dipakai ho para raton hatami ne duaon yang nakomon pos dorohanami di Tuhan yang penalau penguburan dari marsugot patulusom masaluhu
Samar sonang-sorang mahami saluhu narap dohoto. Tung pesoboy hami rapat doho inangiele Tuhan. Hari marsogot haduan dia cara penguburan alai posto le lalas doho nami. Donganammu doho saluhu na carai berlangsung doho denggan. Ya kasih solhot naikon rope tu bagasin nasida. Atulusom wakalakan nasida. Asa mabuan lasni roha doho hatuguon haporseaon tu inang nami pendeta Reni Girsang jalabui hami marsaur rapak doho nasida yari-yari marsugut ali Tuhan ditikyon di pasatami do 7 lontong diaka ruasmu na marsahit diaka nama tua nadong di bagas nabi masing-masing nuaeng jala mungkin nadong di rumah sakit tuhoda le Tuhan pasahaton nami malum roha doho pikiran nasida tiup tangan nasida pakai akan malo do aka pangubati dokter medis do para medis asa tungbui pakiomu perhitiamu pamalupon nasida tong do pasahaton nami 7 male Tuhan di situasion dia tim medis para medis na di garda terdepan menghadapi masalah COVID-19 oleh Tuhan. Setetap nasida bersentuhan dohok virus dohok penyakiti aladang terjua nasida oleh Tuhan. Idolauna ikon mengubati akanat suspek akan hona penyakit. Rentan oleh Tuhan hona nasida. Adong dosen ruas mone, Dr. William Sinurat, Dr. Elizabeth, aka inang Mei perawat aka nasing do peli Tuhan nasuboy tarto kami aka koordinasida jaga manasida le Tuhan leon hapor siaun na tugu asa merda di nasida holan mengandal honho holan makaposiho holan mengasahok ho ale Tuhan posdorohanami di dia penasida nuaeng di rumah sakit di bagas nabi lam tuguma haporsen nasida homa na di pangasahon nasida di pardalanan di nguluna dohot di parkarejoan las rohanami le Tuhan ditikyon nunga dong sa dalam puterang na madokon vaksini nunga siap diuji mungkin diproduksi massal manuaengon ale Tuhan asaboy pakyon nami di tahun na lauro manang mungkin di tahun na le Tuhan ramoti panggonggomi nami pamareta nami sa pusat saha tu daerah ramoti pimpinan nami Presiden Jokowi dohot akka mentrina asa tungboy tersedia vaksinon leon kerjasama na denggan di nasida di pemerintah nami tungpe songoni tong tuaka legislatif boy mendukung program ni eksekutif na le Tuhan. Dan adong na saling membenci doho saling menjatuhkan. Ale kerjasama na denggam di bangso namyo na le Tuhan. Tung maditikyo marsada maju nasida le Tuhan. Asa selesai jo persoalan se bangso namyon. Hoda le Tuhan perekonomian nami nuaing hancur. Alay dakolak kami, sudedo portibyon na yang mengalami persoalan na sarupa dohot kami. Padao makapangganggu do panggugay, mungkin seadong do yele Tuhan di bangso namion. Alay, oma namadongani sa luhut nay, monang do benomo ka na dinggan do natigori. Ido ne haposo kami, molorap do toa kami sa luhut na li Tuhan. Jala pos do nami gudang do pekena komu na mangido rap do kami ditikyon. Asa donganammu bangso namion aladang boy hami le Tuhan berdalan anggo sorap dohoto adida hami le Tuhan di bangso mi bangso Israel ikimadaw na sida seko le Tuhan nangarong dapot ni nasida yang goso haguturon doho akan dalam nasing na mabayjuk ni roha alay molorap na sida dohoto ali Tuhan donganammu do tabamo kapaso-paso di nasida ido tong na dihapos hami ingulu nami ditikyon. Muliate male Tuhan ditikyo tong pangidon nami do secara khusus songon hatam na madokon na ikotong do pangidon nami sa luhut na akape na di roha nami doho pikiran nami ditikyo tuho jalan na tau leonom mudo.
Di borunami si Grace Marpaum, terkhusus yana komu na saya melayani di gereja di Pakeho sebagai pemusik doho pelatih kur doho nalan na asing doho. Di borunamion ale Tuhan pengidoon nami mah. Di hari Selasaon di minggu nalauro tanggal 15. Nung ngalolos ibana tahap pertama, masuk matu tahap kedua ujian CPNS. Ale Tuhan dongani mah. Pamonang may man ale Tuhan, usesuai doho sakap ni rohana doho cita-citana. Ale sakap mo manajadi. Pos dorohanami pakyomu yang akon namion melayani ho melalui PNS, melalui aparat pemerintah. Bahudulom mo mengenai siga bianakom mo na luar biasa. Ido tangyang doh pangiluan nami tuho ale Tuhan ditikyon apala gomos di pangido kami tujulo. Ditikina marlas ni roha mahami ale Tuhan. Doh dia kena kon nami dope mungkin nasubui tarkurahami gorni nasida dan mengikuti aka ujian ditikyon. Nang peruasmu hake petisa, nang songoni ruas ni hakai doh dia kena komunasing dope. Tongma leon las ni roha do hamonango di ujian ni nasida. Ale Tuhan ditikyon marlas ni roha jala di pasaha takena komudo hamuliateon. Keluarga almarhum Dr. Randus James Utasoid, keluarga J. Luban Tobing, inang boros maju. Oleh ate le Tuhan di nasida larini mabote hodo keluarga on, mengadupi sude akka hagiok ni portibion, jala di pasu-pasu kawo da nasida. Lam tabai pasu-pasu male Tuhan, urupi nasida mangulahon akaulahon. Ramoti ya nakon doho peparan ni nasida. Ya kaya nakon muda pe mungkin nakamarlas ni roha detikyon lam tabai ma pasu-pasu tu nasida. Ale Tuhan moliate ma detikyon marsaur kami dohoto jala minggu na lauro tong dope kami marsaur di ingananon doho di bagas nami melalui live streaming. Terkhusus hari minggu na lauro ima minggu para leon dohot gereja HAM di Jerman. Ramoti male Tuhan pucuk pimpinan nami doho pucuk pimpinan di gereja HAM. Asalam marsaur doho dengan sada kerjasama na luar biasa. Sharing pendapat doho pengalaman asalam belga harajau miale Tuhan. Marningot kami nuaing di Eropa doho di Jerman nunga adong kemerosotan pendidikan agama doho pengajaran agama Kristen. Jalan ngedibegi kami di mass media. Olo tung boy pe pakai ale Tuhan huriam hakai narong di Indonesia on. Kami boy para raton hatami itu inganan tu Jermanan. Marsi urup-urupan di bagasan las ni roha. Takola kami menerima bantuan secara material sen nasida. Alaiko kami maboy mangurupi nasida. Ido tangyang do pangidon nami ale Tuhan. Jelas dorohaun nami pakai muhami ale Tuhan ruas mon. Gabi pangurupi. Baga guguhon hapor siyaw ni nasida di negara Jermana. Jala songoni doho nasida buy tong mangurupi hami di nganan namion. Muliate mali Tuhan ramoti jala urupi dongani mahami sa luhukna. Asa tung buy hami marsaur di minggu na lauro. Sa tokenay mula mahami tu bagas nami biele Tuhan. Urupi dongani jala pasu-pasu mahami. Asa buy hami sahat tu bagas nami. Ipasah tami tangan yang Tuhan oleh Tuhan marhite gorni anakmu Yesus Kristus si panguluhan. Amin. Rede hitalaos pakumu pilihan. Oh
langiang mahita pasahat to piliata tu debata. Ali Tuhan debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni pasu-pasu. Dohot silehon-lehon rodiaka dengan basa na mauli utus. Mauliate mahu sobahok kami tuho ala di pasu-pasu hodong ngulu nami. Upasahat kami matuho diri nami naksian na nilehomi say jalo may gabi pilian na hucus di adopamu. Asi maroham pasu-pasu mapilian na hupasahat kamion asa di parhaseang huriam. Lau pati bulhon na raja omu di tonga-tonga ni portibion. Uhai maroha nami merhite tordim na badiai asalam patar wida jalahu botohami godang ni silehol-lehomi dihami. Ajari mahami asa girgir hami mandok mauliate tuho uhut pasahat pilihan nami dalan laho pasangapon ho marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita mangido di tangiak tai. Aliama nami na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmo, say Roma harajaomo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago ay hodo napuna marajao dohot tagugun rodi hasangapon saliling delengna. Amen. Jalo hamu ma pasu-pasu di debata di pasu-pasu jala didongani Tuhan debata maho isodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho didopakon Tuhan debatama buhina tuho jaladis pasaor madamena tutodin. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu bagi kita semua. Selamat bertemu minggu depan. Sehat-sehat. Salam sehat semua. Horas.